Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вырмана пысӑк хавхаланупа ирттереҫҫӗ. Кӑҫал хаксем тивӗҫтереҫҫӗ вӗсене. Шупашкарта тӗнче чемпионачӗн команди йӗркеленчӗ. Паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗсем вӗҫленчӗҫ кунта. Реми Кервен чӑвашсене тинӗспе киленме сӗнет. Республикӑра 50 гектар ҫинчен тыр-пул вырса кӗртнӗ. Мӗнпур хуҫалӑхра кӗрхисене пуҫтараҫҫӗ. Кӑтартусене кашни кунах пӗтӗмлетеҫҫӗ. Сиксе тухакан ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса парас тӗллевпе республикӑри ял хуҫалӑх министерстви хӗрӳ лини те йӗркеленӗ. Министерство ертӳҫисем, район пуҫлӑхӗсем куллен хуҫалӑхсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Сергей Павлов министр хальхинче Вӑрмар районӗнче пулчӗ. Кунне где-то 5000 гектар ҫапса илетпӗр. Ку вӑл, конечно, лайӑх кӑтарту теме ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн ытти ҫулсенче пур комбайнсем ӗҫленӗ чухне 13, 14 пин гектар пирӗн ҫапма май пулнӑ. Ҫакӑ юлашки вӑхӑтра ҫине-ҫинех ҫумӑрсем ҫунипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та халӗ тӗп тӗллев – мӗнпур вӑя пуҫтарса тыр-пула вӑхӑтра ҫапса кӗртесси. Тухӑҫ вӑтамран пӗр гектартан 20 центнер. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ килнӗрен тухӑҫ пӗчӗк. Анчах ҫурхи тыр-пула пуҫтарма тухсан кӑтартусем лайӑхрах пуласса шанаҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхисем кӗрхисенчен ӑнӑҫлӑрах ҫитӗннӗ. Владина агрохуҫалӑх ҫак хирте пӗр гектартан 30 центнер тухӑҫ илет. Удобренипе усӑ курман, анчах ҫӗр хура ҫӗртме айӗнче пулнӑ. Кунта ӗлӗкрен пыракан йӑлана упраса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Малтанхи кунсенче пурте пӗтӗм хуҫалӑхсем тухаймарӗҫ вырма ӗҫӗсене. Паянхи кун камӑн кӗрхи культурӑсем пур, вӗсем пурте вырма тухрӗҫ. Пурӗ пӗрле илсен халӗ паянхи куна кӗрхи культурӑсене 50% ытла яхӑн ҫӗр лаптӑкӗсенче вырса пӗтернӗ. Ку эрнере ҫак кӗрхи культурӑсене вырса пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пурӗ пӗрле районта тӗш тырӑ культурӑсене 16 700 гектарсенче пенӗ вырса илмелле. Тыр-пула хуҫалӑхсем тӳрех сутса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи хак тивӗҫтерет теҫҫӗ. Чылайӑшӗ апат-ҫимӗҫ фончӗпе ӗҫлет. Ҫуркунне удобрени им-ҫам илеҫҫӗ, кӗркунне ун вырӑнне тыр-пул параҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул эпир удобрени илнӗ пулнӑ та 50 на 50, а кайран уборка укҫинче тырӑпа ыраш тават тунӑ. Вӑрмар чӑх-чӗп фабрикинче те кӗрхисене выраҫҫӗ. 1800 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнет кунта. Пӗлтӗр пилӗк комбайн пулнӑран ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме май килнӗ. Кӑҫал киввисене сутнӑ, ҫӗннисене вара илсе килсе ӗлкӗреймен. Сергей Павлов министр хальлӗхе Геннадий Емуков фермер комбайнӗсене тара илме сӗнчӗ. Унӑн ҫурхисем ҫеҫ. Хальлӗхе вырма тухман-ха. Анчах хуҫалӑхра ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Емуков фермер хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паян пӗрремӗш кун ҫӗрулми пуҫтарма тухнӑ. Кунта вӑл 210 гектар йышӑнать. Ӑна авӑн уйӑхӗччен пуҫтарса кӗртесшӗн. Халӗ каникул пулнипе усӑ курса хире ҫамрӑксем те тухнӑ. 45 ҫын ӗҫлет. Кунне 800 тенкӗ тухса пырать теҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ӗҫлеп, ӗҫлес килет. Каникулта лайӑх ӗҫлемелле. Ну, чтоб укҫипе мӗн тӑван? Аннесене парас теп. Илсе параҫҫӗ. Ват ҫимӗҫ, тӑхӑнмалли. Хальлӗхе ҫӗрулми 12 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ку япӑх мар, анчах кӑҫалхи пекех хӗлле тата та ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Он склад ларать. 2300 тонна кӗмӗллӗх склад тунӑ климат-контрольпа пӗлтӗр государство ну, субсидири тунипе ну, 30% субсиди туса пачӗҫ и кӑҫал ҫавӑнта полностью числа хуратпӑр. Тыр-пул хакӗ те пысӑк пулмалла теҫҫӗ. Ҫӗршыври кӑнтӑр регионсенче ҫумӑр ҫуман. Апла пулин те тырӑ ҫителӗксӗр пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Шупашкарта Атӑл хӗрринчи хуласен хушшинче чи пысӑк юханшыв порчӗсенчен пӗри вырнаҫнӑ. Вӑл Чӑваш Енри ҫынсене шыв ҫийӗн илсе ҫӳрет ҫеҫ мар, нумай тиевлӗ лавсене те турттарать. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян юханшыв порчӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Шупашкарти шыв управӗн сылтӑм енче юхан шыв порчӗ вырнаҫнӑ. Пассажирсен причалӗ 400 метра яхӑн тӑсӑлать. Вӑл пӗр вӑхӑтра 15 карап йышӑнма пултарать. Ҫав шутрах иртен-ҫӳрен ултӑ рейс йӗркеленӗ кунта. Кӑҫалхи ҫу ытлашши ӑшӑ пулмарӗ, шӑрӑх пулмарӗ. Ҫынсем пляжа каяканнисем те сахалланчӗҫ. Хотя пӗлтӗр эпир пляжпа кӑна перевозкӑпа заниматься тунӑ пассажирсене. Но кӑҫал Сосновкӑна та уҫрӑмӑр. И ҫавӑн пекех ҫанталӑк пулман пиркипе Сосновкӑна каяканнисем те, и пляжа каяканнисем те, и Козловка Волж унта тоже питӗ пляжпа ҫыхӑннӑ япала вӑл. Волжскра хӑйсен, хотя Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ пулсан та Марийский город, хула, Козловкӑна вӗсем канма килеҫҫӗ Козловкӑна Волжский ҫыннисем. Вӑл унпа та тоже пирӗн халӑх чакрӗ. Паянхи кун Шупашкарти юхан шыв портӗнче 300 ытла ҫын вӑй хурать. Михаил Игнатьев ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те кӑҫалхи кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхраххине пӗлтерчӗ. Юхан шыв порчӗн ӗҫченӗсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Вӗсене хулари ҫул-йӗр тата ҫурт ҫумӗнчи парковкӑсен лару-тӑрӑвӗ пӑшӑрхантарать. Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов кӑткӑс ыйтусене татса пама тӗрлӗ программа ӗҫленине палӑртрӗҫ. Малалла Михаил Игнатьев Гремячево причалне ҫитрӗ. Кунта тӗрлӗ строительство материалне вырнаҫтарнӑ. Вӗсем паянхи куна Атӑл ҫинче Атӑл хӑйӑр тупаҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ кунта базӑна, ӑна сутаҫ строительсене, тӗрлӗ тӗслӗ организацисене. Унсӑр пуҫне краммасси килсе сутаҫҫӗ, щебень килсе сутаҫҫӗ. Ҫавнашкалах вӗсем паянхи куна пирӗн юнашар регионсемпе ӗҫлӗ ларӑвра хӑйсен бизнесне малалла аталантарасси пирки шутлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне порта ҫулсерен Раҫҫей тата ют ҫӗршыв туристне турттаракан тӑватҫӗре яхӑн карап кӗрет. Вӗсем Мускав, Питӗр, Пермь, Ӗпхӳ, Аҫтӑрхан тата Дон ҫинчи Ростов хулисем таранах ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл килни православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв пулчӗ. Вӑл Шупашкарти Пукравпа Татиана чиркӗвӗнче пулчӗ, Ҫветтуй Владимир кнеҫ ячӗпе лартнӑ собора ҫитсе кӗлӗ ирттерчӗ, таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне сӑвапларӗ. Ҫак пулӑма республикӑра пурӑнакансем паян та сӳтсе яваҫҫӗ. Патриарх Кирилл чӑваш ҫӗрӗсене килессе эпир тачнах ӗмӗтленнӗ. Ҫак ҫул вара пирӗн ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ. Эпир нумай хатӗрленӗпӗр, нумай пухӑнса калаҫусем, тӗлпулусем ирттертӗмӗр. Патриарх Кримада Саровран, Дивеевран килни хӑйпе пӗрле хӑйӗн умӗнчен маларах ҫумӑр ӳсекенни вӑл Туррӑн ырлӑхӗ пулать. Патриарх каҫпала ҫав ӗненӳ пирки май каларӗ. Ӗненӳ питӗ хӑватлӑ вӑл. Ӗненсе тем те тума пулать. Ҫав ӗненӳ пире ҫӑлма та пулӑшать. Кӑнтӑрла вара Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑл нумайрах каласа пачӗ пророк Илья пирки. Чӑнах та вырсарни кун эпир кӗтнӗччӗ аслати ватса ҫӑмӑл ҫӑвасса. Кашни ҫул ҫиме пулатчӗ. Кӑҫал вара каҫпала кӑнтӑрла та каҫпала ҫумӑр пулмарӗ вырсарни кун, пророк кун, Илья кунӗ. Анчах та вӑл пире пирте кӑмӑлтан мар ҫынсем савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Канашлӑва пухӑннисем республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх умӗнчи парӑмӗн калӑпӑшӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 14 процента яхӑн чакнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан пирӗн республика ку енӗпе малтисен ретӗнче. Кӑҫал региона федераци хыснинчен 3 миллиард ытла кредит панӑ. Нумаях пулмасть Михаил Игнатьев Раҫҫей финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ. Вӗсем федераци бюджетӗнчен Чӑваш Республикине хушма кредит тата та уйӑрасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Канашлӑва пухӑннӑ депутатсем республикӑра ял хуҫалӑх, строительство, промышленноҫ тытӑмне аталантарасси пирки те калаҫрӗҫ. Пенси ҫинчен ҫамрӑклах шутламалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 48 ҫултисен тата ҫамрӑкраххисен пулас пенсие мӗнле майпа пуҫтарассине палӑртмалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пенсин пухӑнакан пайне ӑҫта ярассине палӑртмалла. Пенси фондне килсе заявление ҫырмасан вӑл тӳрех страхлакан пая кайса пырӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсассӑн мӗн чухлӗ пенси илесси укҫа-тенкӗ ӑҫта хывса пынинчен килет. Икӗ ҫул пур: е патшалӑх пенси фончӗ урлӑ ӗҫлекен управляющи компание, е патшалӑх тулашӗнчи пенси фондне уйӑрса пыма юрать. Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатманнисем кая юлман-ха. Анчах ҫулталӑк вӗҫлениччен суйламасан пухакан пайри 6% страховани енне куҫса пырӗ. Кӑҫалтан пухӑнса пыракан укҫана патшалӑх пенси фондӗнчен куҫарас йӗрке самай улшӑннӑ. Халӗ ҫакна 5 ҫулта пӗрре ҫеҫ тума май пур. Тӗплӗнрех пенси фончӗн сайтӗнче страховани тунӑ ҫыннӑн уйрӑм кабинетӗнче паллашма май пур. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем тата пенси пуҫтаракансем мӗн пур ыйтӑва тӳрӗ линипе ҫыхӑнса уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Анчах шӑнкӑравлакансем пурте тенӗ пекех ҫулланнӑ ҫынсем пулчӗҫ. Пенсин пухӑнакан пайӗ пирки ыйтакан пулмарӗ. Ыйтӑмсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Раҫҫейре халӑхӑн 70 проценчӗ пенси реформипе пачах кӑсӑкланмасть. Чӑваш Енри пенси фондӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта кунсерен 20 ытла ҫын пенсие мӗнле пуҫтарса пырассине палӑртса заявлени ҫырать. Вӗсенчен ҫурри ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Паян Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. 3 кун пынӑ ӑмӑртусене республикӑра пурӑнакансем Олимпийский стадионта сӑнарӗҫ. Кунта ҫӗнтернӗ спортсменсем тӗнчен чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Пекинра пуҫланать. Олимпийский стадион хӑйӗн ятне тӳрре кӑларать. Кунта пулас Олимп чемпионӗсем ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртнӗ тупӑшура спортсменсене суйласа Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пухма палӑртнӑ. Чӑваш спортсменӗсенчен Анжелика Сидорова шӑчӑпа сикессипе тӳрех ҫӗнтернӗ. Вӑл 4 метр та 50 сантиметра сикнӗ. Старта унран каярах тухакансем 4 метр та 35 сантиметр виҫерен иртеймен. Диск ывӑтассипе Глеб Сидорченко ҫӗнтернӗ. Спорт хатӗрне 60 метр аякка ывӑтма пултарнӑ. Анчах никам та тӗнче чемпионатне хутшӑнма квалификаци нормативне тултарайман. Глеб Сидоров йӗтре ывӑтассипе чемпион пулчӗ. Тӑршшӗне сикессипе Павел Шалин палӑрчӗ. Анчах та вӑл тӗнче чемпионатне хутшӑнмалли норматива пурнӑҫлайман. Ҫак дисциплинӑра халиччен пӗрремӗш пулнӑ Александр Миньков чемпионата хутшӑнман. Юлия Педлужная 7 метра яхӑн сикме пултарнӑ. Елена Соколова нумаях пулмасть анне пулнӑскер иккӗмӗш вырӑнта. Ку сезон уншӑн ӑнӑҫлӑ иртнине пӗлтерчӗ вӑл. Педлужная тата Соколова Пекина каяҫҫӗ. Ҫӳллӗшне сикессипе Олимп чемпионӗсем Иван Уховпа Данил Цыплаков хушшинче чӑн-чӑн тупӑшу юлашки самантчен пычӗ. Шӑчӑпа сикессипе Александр Грипич, Иван Гертлейн тата Георгий Горохов виҫҫӗшӗ те тӗнче чемпионачӗн квалификацине иртнӗ. Ҫак кунсенче ҫӑмӑл атлетикӑпа тӗнче чемпионатне хутшӑнакан Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине камсем кӗнине палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Ҫак тапхӑрта кашни ҫулах шкулсемпе ача сачӗсенче юсав иртет. Кӑҫал лару-тӑру мӗнлерех? Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа парать. Ҫитес вӗренӳ ҫулне шкулсем паян хатӗрленме пуҫланӑ. Вӗсен йышӗ 480 таран ҫитнӗ кӑҫал. Пӗртак пӗчӗкленнӗ ӗнтӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан пӗр-икӗ виҫӗ шкул кашни ҫулах хупӑнать тесе каласшӑн мар ӗнтӗ. Кӗске сахалланса пыраҫҫӗ вӗсен шучӗ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ системинче 1068 учреждени. Ку шута кӗреҫҫӗ ӗнтӗ ача сачӗсем, шкулсем, техникумсем тата аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисем. Ҫак вӗренӳ ҫулне пурте хатӗрленме пуҫланӑ. Хӑшӗсем хатӗр ӗнтӗ паянхи куна. Нумайӑшӗ ҫитес вӑхӑтра хӑйсен шкулӗсене хатӗрлесе комиссисене тӑратма кирлӗ. Эпир шанатпӑр, пӑхса пынӑ тӑрӑх куратпӑр, ҫак шкулсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан лайӑхрах хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесессӗн кашни тӑваттӑмӗш шкулне ремонт тума укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑра виҫӗ пысӑк программа ӗҫлет. Ку программисен пӗрремӗшӗнче спортзалсене юсасси, иккӗмӗш программа сывлӑхпа инкек кӳрнӗ ачасене лайӑхрах условисем туса парасси шкулта доступная среда тетпӗр ӗнтӗ. Тепӗр программин те компактная застройка тесе палӑртнӑ, вӑл ялти шкулсене ҫӗнетсе юсаса хӑварасси. Кунсӑр пуҫне тата каласа хӑварас килет, кӑҫалхи ҫул эпир пиллӗкмӗш класра вӗренекен ачасем валли вӗренӳ кӗнекисене улӑштаратпӑр, учебниксене улӑштаратпӑр, ҫӗнӗ федераллӑ стандартсемпе килӗшӳллӗн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ шкул автобусне те юсама, улӑштарма май килчӗ. 17 шкул автобусӗ улӑштартӑмӑр 2006 ҫулта кивелнӗ автобуссене. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр, ҫак тунӑ условисем пире ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленме майсем туса параҫҫӗ тесе. Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче хальхи ӳнер центрӗнче Франци фотографӗн Реми Кервейнӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл «Реми тинӗсӗсем» ятлӑ. Чылай сӑнӳкерчӗк ҫул ҫӳревсенче ҫуралнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче фотоӳнерҫӗ ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшать. Сӑнӳкерчӗксенчи тӗп сӑнар – тинӗс. Хӑйӗн произведенийӗсенче фотоӳнерҫӗ тинӗс пейзажне пур енлӗ сӑнласа уҫса кӑтартать. Реми Кервейн ҫур ӗмӗр ытла сӑнӳкерчӗксемпе кӑсӑкланать. Ачалӑхӗ аякри Британи Атлантика тинӗсӗ хӗрринче иртнӗрен ҫак тема ӑна уйрӑмах ҫывӑх. Сирӗн хӑвӑрӑн пӗчӗк тинӗс пур пулин те, Атӑл, ҫапах та чӑваш ҫӗрӗ тинӗсрен аякра вырнаҫнӑран ҫак ӗҫсем сире уйрӑмах кӑсӑклантарасса шанатӑп. Курава Ремин тинӗспе ҫыхӑннӑ 30 ытла ӗҫӗ кӗнӗ. Кунта ҫут ҫанталӑк ҫеҫ мар, ӳнерҫӗн философийӗ, шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вӑл пӗрремӗш хут мар. Тӑватӑ ҫул каялла хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Пӗрремӗш куравӗ ун шурӑпа хура тӗслӗ фотографиччӗ. Ун чухне мана питӗ вӑл килӗштернӗччӗ ҫав фотографисем. Хальхинче унта пин пӗтӗмпех кунта ытларах Римин тинӗсӗсем темелле ӗнтӗ. Ытларах кунта Испани, Британь облаҫӗ, Францин облаҫӗ, Ла-Манш кунта кӑтартнӑ, Португали ҫывӑхӗнчи тинӗс ҫыранӗсене кӑтартнӑ кунта. Ҫак фотограф вӑл питӗ хӑйӗн ӑш туйӑмӗпе пӑхса тӗнчене ҫав фотографи урлӑ кӑтартасшӑн, хӑйӗн туйӑмӗсене кӑтартасшӑн. Пирӗншӗн тата ма питӗ интересный ҫак курав. Мӗншӗн тесен Францинчен килнӗ ҫын вӑл ун туйӑмӗсем урӑх, вӑл урӑх тӗнчерен килнӗ. Ҫак фотографисем ҫине пӑхсан ӗнтӗ самый ӑшӑ, таса кӑмӑл-туйӑмсем ӑшра ҫуралаҫҫӗ. Реми ҫул ҫӳреме юратать, хӑйӗнпе пӗрле яланах фотоаппарат илет. Хальхи ӳнер центрӗнче Ремин ытти ӗҫӗсемпе ятарласа хатӗрленӗ слайд-шоура курса киленме май пур. Ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ӑсталӑх класне хутшӑнма пулӗ. Ҫитес ҫул та автор курав йӗркелеме палӑртать. Реми тинӗсӗсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Леончик, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.